A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ala ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga pagali nami, manga ustad ami sa tiyan sa sekano a agama Islam, na makagkikinega tano remenem sa kano niya ba a gay niya ba a timpo. Sabap sa kano kabamaganggaya sa kano ilmo, kapedsasampaya sa kano katigan, sa ndoy taman a tedtab a nasabotan tano, kasabotan tano sii sa agama niya. Na aya tano kaliniyan na kasabotan bon mambo no pagali ta sii sa kano agama Islam, di nin pamon katawan i pidaloan niya a agama Islam. Matag in katawan i sekanin a Muslim, geda so manga gebekan, asal a makomplisin so pidalo a kabagagama, na di nin pamon kasabotan. Sabap sa niyan na niya tano bon bitiyala na niya bon ba sa olan-olan a Ramadan niya. Aden siya tero timan mambitiyala tano. Ikaisa, na di tano ren ged pakaendon i manga mukaddimah tano siya ka automatic a lodepan tano i telo timan a niya pimbitiyaan o manga ulama. Ikaisa siya ba na so shahru Ramadan na shahr al-Qur'an. Shahru Ramadan fihi anzalallahul Qur'an. So olan-olan a Ramadan na siya ba initolon o Allahu Ta'ala so Qur'an a mapolo. Aya nin dalil, aya tano dalil, aya tano guide, na kinadalo o Allahu Ta'ala sa tig iyan, shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an. So olan-olan a Ramadan na siya ba initolon o Allahu Ta'ala. Siya nami ba, tig o Allahu Ta'ala. Atagi na siya nami ba ipedtolon, initolon so Qur'an. Atagi na initolon ami siya ba so Qur'an. Katawan tano bon i katagan a Qur'an a niya, hudan linnas, totolo sa kano manga taw. Wa bayyinatin minal huda, nando inipayag ami samba bon kano namba a totolo. Wal furqan, so kapapedsanggaya. Kapapedsanggaya sa kano haram do so kano halal. Haram do so halal. Namba i katagan ini Qur'an a niyan. Ikadowa siya na shahrul barakah. Shahru Ramadan wa hiya shahrul barakah. So olan-olan o Ramadan na niya bon ba so olan-olan a barakat. Atawa barakah. Aya nin dalil, kinadalo o Allahu Ta'ala sa tig iyan, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Okay. Ikatelo na dalem sa kano niya ba a olan-olan so Lailatul Qadr. Shahru Ramadan wa hiya shahrul Qadr. Aw shahru Lailatul Qadr. So olan-olan shahrul Qadr. Oto ba i kapantakan iyan, olan-olan a kabagokol o Allahu Ta'ala sa kano manga okolan iyan. Dalem ka maito manga pagali sa kano agama Islam na panggagad sa timanan tano, ikakowa tano sa manga istifada atawa ka faida sa kano niya ba a topic tano, niya ba a bitiyala tano. Ikaisa na shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an. So olan-olan o Ramadan, tig o Allahu Ta'ala, atagi na initolon ami siya ba so Qur'an. Na kasabotan tano so Qur'an, Mana bo kagatawan tano so Qur'an, na aya kadakl a ayatan sa kano Qur'an, 6,000 ndo 632. O di ako galipat. Na o batiyan ka so Qur'an, na oman i satiman a haraf, na ganggang ka a balas a 10 timan. Aya nin dalil, kinadtalo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa, "Man qara'a fi harfin min kitabillahi ta'ala." Antaa i matiya siya sa kano horop poon kano kitab Allahu Ta'ala na falahu hasanatan. Aren sekanin i mapiya. Wal hasanatu ashra amthaliha. Ndo so onto ba a mapiya na maka-10 katakep. La aqulu alif lam mim harfun. Di kena ko iya ped-on, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, i so alif lam mim na saka horop. Walakin alifun harfun, ogaid na so alif na saka horop. Wa lamun harfun, wa mimun harfun. Na ndo so lam na saka horop sekanin, wa mimun harfun, ndo so mim na saka horop sekanin. Aya nin maana na oman i saka kalima sa Qur'anan iyan na naka-separate i horopin. Na oman i saka harap siya ba na 10 timan i kapedtakep o Allahu Ta'ala sa mapiya nin. Na pagali siya sa kano agama Islam, nginan seka na makot ka bon mamatiya sa kano niya ba a olan-olan o Ramadan sa Qur'an, sa maya na kasampay tano ron sa maya sa nalamigan tano ron i Ramadan niya, ka niya tano ron sa kano ika-11 no olan-olan niya Ramadan atawa ka niya a popowasan tano. Na nginan pagali siya sa kano agama Islam na makot ka bon mamatiya sa kano niya ba sa Qur'an. Kaya na, mingka na makot ka mamatiya sa Qur'an sa kano niya ba, na masla i makowa ngka a balas. Niya ba bitiyala, na niya pan i niya ba mabagel i dalilin sa kano bitiyala a pedsogod a telo timan a maya, At-Taubah, atawa ka Ar-Rahmah, Al-Maghfirah, Itqu minan nar. Na niya pan i niya ba mabagel a dalil. Mas mabagel i niya ba i dalilin. Na mbitiya tano ron niya pagampaganayan na pinakamapiya a nggebeken a taw siya ba sa powasa niyan na kabatiya sa Qur'an. Siya sa kano manga memagin. Ped den siya ba so, especially so kapebpowasa. Aya niyan menem dalil so kapebpowasa na man sama Ramadan, kadtayo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tig iyan, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Antaa i powasa siya sa kano olan-olan a Ramadan sa palitiyan nin sa kano Allahu Ta'ala, sa tolos ikhlas i kinanggebek iyan sa toba na amponen o Allahu Ta'ala so kabaradosa nin a nangaona siya sa kano pagegetan o dowa a Ramadan. Omin ka pipipiyanan ngka so kinapowasa ngka. Ikadowa, na shahrul barakah. Shahrul barakah. Olan-olan a barakat. Niya ba i ikadowa topic tano. Ramadan niya na olan-olan a barakat. Aya nin dalil, na anto ba kinadtalo o Allahu Ta'ala anto sa tig iyan, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, inna kunna mundhirin." Bismillahirrahmanirrahim. "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, inna kunna mundhirin." Sabenar-benar na ipedtolon ami siya ba sa kano magabi, siya kano magabi so barakat. Magabi no niya ba a olan-olan a Ramadan so barakat. Na sabenar-benar kami, tig o Allahu Ta'ala, na aya ami kaaden na pedtalimaan ami so manga doa. Nonten i bangeni. Pagali ko osod sa tiyan sii sa kano agama Islam, pagali nami osod ami sa tiyan sa kano agama Islam. Na ngin i pinggalbk ngka sa kano niya ba a Ramadan? Gmanat sa kinaosong na niya ba Ramadan, taman sa niya ba nasampay tano niya, nasampay ngka niya sa niya ba a gay. Na makot ka bon tarawih, na makot ka bon tahajjud, atawa ka aya madakl a pinggalbk ngka sa niya ba Ramadan, katawan ngka bon i niya ba Ramadan, na pnopno na kamapiyanan. Aya ngka pinggalbk na nag-enjoy ka, na ngka mibawang sa pamagatan anan, na ngka mijogoyan sa ligiligid anan so manga babay, so manga mama, kna na makot sa kano niya ba olan-olan Ramadan, ka andoy kalimodan, loba silan na ngalimod. Na ngin i kaangan ngka lon sa bitiyaan o Allahu Ta'ala niya tig iyan, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna mundhirin." Aw mundhirin. Sabnar-bnar na ipdtolon ami siya ba sa kano magabi so barakat, magabi o olan-olan Ramadan. Na aya nami kaadn, tig o Allahu Ta'ala, sabnar-bnar na aya nami kaadn na pdtalimaan ami so doa on tayn i taw a bangni, tayn i taw a pndoa. Na kagina kami oto na o midtahajjud ka, atawa midtarawih ka, midtahajjud ka, midsonat ka sa kano manga mago Ramadan, taman sa kano manga magabi nin, magabi o niya ba olan-olan Ramadan. Na madao nami sa, aya tano, aya ko madao sa kano pagali sa kano agama Islam. Na nakabagi ka sa kano niya ba olan-olan Ramadan. Apiya pn aya ngka adn i, aya ngka kadar, aya ngka okolan sa kano niya ba i niya bo ba i gain ngka. Niya bo ba i Ramadan ngka a moli, na o pimbaglaan ngka i simba ngka sa kano niya ba olan-olan na nakabagi ka. Anto ba i hadis anto kinadtaroon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tig iyan, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Antayn i initindg iyan so sambayang, so manga sonat, komplito, siya sa kano olan-olan o Ramadan, sa palitiyaan iyan oto ba sa kano Allahu Ta'ala sa tolos ikhlas i kinanggalbk iyan on. Na amponan o Allahu Ta'ala so manga kalimbanan iyan siya sa kano doa, ano, doa a pagtano nipos a Ramadan doniya ba no matano niyo. Labi-labi dn oto ba a galbkan na pintobatan iyan, dodan iyan dn mbalingani. Na omingka pinanagontamanan ngka i kinanggalbk ngka sa kano niya ba olan-olan a Ramadan na nakabagi ka. Pagali sa kano agama Islam. Aya pn pd siya na aya ikatlo na Ramadan a niya na shahru Ramadan wa hiya shahrul qadar. So Ramadan, so olan-olan Ramadan na namba i olan-olan anan a kapagokol o Allahu Ta'ala sa kano gagisa a okolan iyan. Antayn i bagimatay iyan sa kano niya ba a lagon, niya ba olan-olan, ando antayn i bagoyagan iyan manem. Antayn i mamiskin, ando antayn i kakawasa. Antayn i opama niyan na ngin i katamanan iyan siya sa doniya niya. Na langon anto ba na okolan o Allahu Ta'ala. Aya nin dalil na tig o Allahu Ta'ala, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Bismillahirrahmanirrahim. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Sabnar-bnar na ipdtolon ami siya sa kano magabi no Ramadan so kabagokol. Kabagokol. Sabap sa niyan na aya bo pizosopakan o manga ulama siya na endo i damir a pakampakanay anan iyan a okolan. Pd siya a kinadtalo o midatalo, sabaad sa kano manga migkakataw, aya niyan kadtalo na am iniya sa kano, aya niyan maana na langkom iniya sa kano langon o manga giya o Ramadan anto. Adn man a midtalo a kapd sa tig iyan siya sa kano ika-27 o olan-olan o Ramadan. Siya sa kano ika-27 o olan-olan o Ramadan. Di tano ron loropan i kinambibida-bida na manga ulama niya, ogaid na aya pinaka-point siya na antayin i mbantay sa kano olan-olan o Ramadan atawa Lailatul Qadr, siya sa kano manga maoli ron sa langon o gaino o olan-olan o Ramadan, na o makatabo sa amba na barabahagian sekanin sa kano namba a gay. Anto ba i pakampaganay anan oto pagali siya sa kano agama Islam? Anto ba i masokowan a pakampaganay anan oto a dalil? Sa tig o Allahu Ta'ala, saben-sabenay na ipedtolon ami siya ba sa kano magabi so kabagokol. Aya niyan maana na niya ba magabi na olan-olan a Ramadan niya. Tembo ba anto madtaw ko seka pagali, madtaw nami sekano pagali sa kano agama Islam. I na makot ka semimba sa kano niya ba olan-olan, na makot ka powasa, mamatiya sa Qur'an, na apiya niya bo ba i maoli a Ramadan ka na kabagi ka. Ogaid na amingka da ka pamakot, da ka pamikel, panamel sa simba sa kano niya ba, na logi-logi ka. Da anan ka makowa so kalabihan o niya ba olan-olan a Ramadan. Kagiya niya so manga dalil a gambitiyala. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Tig o Allahu Ta'ala, wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Ngin ba i kapagkasabot tano sa pidtalo a Lailatul Qadr? Magabi a kabagokol. Magabi ba anan a kabagokol na opama nin kapaped sa timanan ta i maana nin na siya sa Suratud Dukhan, na anto ba sa onaan a kinadtalo o Allahu Ta'ala sa inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, na si Imam Shafi'i na aya nin kinadalil sa inna anzalnahu fi lailatin mubarakah niya, siya ba i niya ba gatabo sa kano niya ba Lailatul Qadr niya. Na so ped sa kano manga ulama, aya maito na so sabaad on na midtalo sa tig iyan langkom isa ka olan-olan a niya sa niya barakat a niya a linabit o Allahu Ta'ala siya. Aya maana tenganin i tarawih siya, tahajjud, na mikel semimba sa doy kinaojon a Ramadan taman sa intiro 30 gay atawa ka 20 gay, na nakabagi. Na ibetad tano ron sa maito ba. Kowan tano ron ito ba kagiya na mabagel bo na dalil ka 100% a niya sa Qur'an a nalabit. Ogaid na Lailatul Qadr niya, magabi a niya kabagokol, na tig o Allahu Ta'ala, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Namba a gay, atawa namba a timpo, magabi anan a kabagokol, na pepedzenggayan o Allahu Subhanahu wa Ta'ala so nggagaysa. Langon o nggagaysa. Maito ba sa antenganin i bagimatayan in, antenganin i bagoyagen in, antenganin i gakawasa, antenganin i mamiskin, ha? Antenganin i mbatan, antenganin i makagaloma, langon-langon a niya ba, antenganin i makakowa sa tamok, langon-langon a niya ba na ibagokol o Allahu Ta'ala siya ba. Sa kano niya ba magabi a kabagokol, Lailatul Qadr niya. Ha? Na amran min indina, kasogoan into ba tig o Allahu Ta'ala, bon sa rekami. Na Piyasegen tano, opama nin kikowanan na tig o Allahu Ta'ala, "Lailatul Qadri khairun min alfi shahr." Segeden to iya, "Wa ma adraka ma Lailatul Qadr" anto. Ini kapagatonten ka tig o Allahu Ta'ala sa magabi anan a kabagokol. Ndongin be namba. Lailatul Qadr namba a magabi, sinompatan imbomon sa tig iyan. Namba a magabi a kabagokol na aya labi i kapiya niyan skano sa 1000 olan a di landowan a omor o taw. Magijani si na mimba skaniyan do da a simba na mapiya i namba a mingkamatabo skaniyan sa amba. Ndoken. Kagiya na niya sa kapoposan a ayatan a niya a mimbitiya sa ayatan a niya sa Surat Ad-Dukhan na tig iyan, "Amran min indina inna kunna mursilin." Sabnar-bnar kami na aya nami kaadn na nakablat so lima nami. Siya sa kano polo. Na anto ba i kinatalo o Allahu Ta'ala anto, atawa ka anto ba i masokowan a kinatalo o Allahu Ta'ala anto sa tig iyan, "Lailatul Qadri khairun min alfi shahr." Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Magabi ba anan a kabagokol na aya labi kapiya niyan pn kano sa 1000 olan a tilandowan a omor o taw siya sa doniya niya. Pd sa kinamaana nilan sa inna kunna mursilin a niyan na sabnar-bnar na aya nami kaadn, tig o Allahu Ta'ala, na sinogo nami silan. So manga malaikat ba anto i sinogo o Allahu Ta'ala. Pagali sii sa kano agama Islam, aya point a bitiya tano siya. Na opama ningka nanamal tano, na mikil tano sa kinasimba sa kano niya ba olan-olan na barakat, na masiken nakabagi so manosiya siya ba. Aya nin dalil, kinadalo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa tig iyan, "Man qama lailatul qadrin imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Tago timan dn a hadis na labit tano sa maya. Tenganin, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i itindg iyan so Lailatul Qadr sa palitiyan iyan sa kano Allahu Ta'ala ndo tolos ikhlas i kinanggagbk iyan sa toba, na amponan o Allahu Ta'ala skaniyan sa so manga kabaradosaan iyan anto sa pagagatan o dowa a Ramadan, nipos ndo nomar nanto a opama niyan a kabaradosa atawa ka nipos ron a Ramadan, na ndo niya ba noman iyan dn a niya sagona. Na so zat iyan pagali sa kano agama Islam, pamikalan, toos a mbipiya i kanggagbk sa kano niya ba a ibadah sa sagona ba niya a timpo. Ka ndo di ta malogi. Ndo di ta madalm sa kalogian. Pagali sa kano agama Islam. Aya tano man a mambitiya, kagiya na niya ba i manga maoli a mambitiya tano sa kano niya ba a bitiyala tano na ngin i tanda nin, ngin i tanda nin i Lailatul Qadr a niya. Aya nin tanda na ikaisa na amingka sa madap dn so sanang, siya sa kano samokliran so magabi, siya sa kano malmag, aya nin maana na sa madap dn so sanang sa namba a gay. Na aya nin kaadn i bitoon anan sa langit na bnk. Aya nin maana na kna gangolog. Da pn main kabitoon a gangolog. Adn anan a labit sa Suratul Mulk anan a tig o Allahu Ta'ala, "Wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin." Sabnar-bnar na inilemba nami sambi sa langit anan so bitoon. Sa aya nin kaadn i nto ba na ibamaragiyam sa setan, aya maana ibagidtog, ibangidtog sa, ibamanti sa kano manga setan. Na da pn i namba sa kano namba a gay. Ikaisa ba i nto ba tanda nin. Ikadowa na so gay na kna manem matnggaw, kna manem mayaw. Aya nin maana normal so gay. Malilintad so gay sa giya hatra. Ikatlo a tanda nin na siya sa kano mapita nin na so kasabango sanang na kna ogaid mapandas, kna mabagal, matag mayaw, matag malinawag so gay na kna ogaid opama niyan na malogog so gaisan a, opama niyan na da kena manan mapandas gay di senangin. Na ambi manga tanda niyan a pimbitiyaan o manga ulama. Ina nginto ka na ka, nginto ka mito ba i tanda niyan. Aya niyan dalil na tig o Allahu Ta'ala, "Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr." Pembaba so manga malaikat, pembaba so manga malaikat, ndo so Jibril, sekano namba, aya maana samba sa doniya, siya ba sa doniya niyan. Bi idhni rabbihim, sa kasogoan into ba a poon kano Allahu Ta'ala. Min kulli amr, kiyogo o Allahu Ta'ala into a kapembabaan o manga malaikat. Poon kano manga langon-langon o manga kasogoan into, aya niyan maana oto ba kahandal o, na poon kano langon-langon o manga kasogoan anto a inisogo o Allahu Ta'ala sekanilan. Oto ba i kabagokolan oto. Isabapan o kapembabaan o manga malaikat. Na. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sa giya hatray namba magabi taman sa di pan maalong i malinawag siya sa kano maliboteng. Aya niyan maana taman sa di masampay i fajar. Ko masampay iran i fajar na topan a mapasad so namba a magabi a kabagokol. Pagali sa sekano agama Islam, na ngini sabapin ka mito ba i manga tanda niyan kagiya na masimpit so doniya sa kano kapembabaan o namba a manga malaikat. Kasimpitan a benar so doniya sa kano kapembabaan o namba a manga malaikat, tambo banto. Pamakotan, bagelan i simba sa kano Allahu Ta'ala, sa kano namba a gay, pamagayanan tano, di tano togan, ndiyagan tano i namba a gay ka nopakat so manga ulama sa pendiyagan i namba a olan-olan. Atawa namba a gay Ayyamul Qadr anan. Pendiyagan. Roo so zat iyan pagali sa sekano agama Islam na aya ibagawa siya, connected sa kano binasa a akida. Na maana so bitiyaan oto maya, Lailatul Qadr na opama niyan na aya niyan tanda pakiyay ka sa matinang. Dala giyanan ka sa na matinang. Dala na labit sa kano Qur'an ro hadith, giyanan ka matinang. Apiya ngin pan i basa na gay sa namba na dala connected ininto siya sa kano Qur'an ro hadith, mimbitiyala sa tanda no Lailatul Qadr. Na sasangan den i manga tanda anto na mbitiyala tano, apiya pan iyan ka aden i, aden pan manga pedlo manga tanda. Ogaid anto bo i pinakamasla a mapayag a inisampay no manga lokes tano, manga migkakataw sa laki tano na anto ba manga tanda anto na labit. Sekitano na pwede bo i laki tano kinagkataw, sekami na siya kami pedsolamig sa molit kami pamon. Ndo bo i initopik o Allahu Ta'ala na anto bo ba i opama na kadjagadan ta. So da den, da ta den masampay ilmo na di tano into balabetan. Kagiya na kami ito na mangani tano sa doa sa kano Allahu Ta'ala sa malpas tano sa kano niya ba, opama niyan na manga bataloan siya ba sa doniya niya, manga bataloan a di tano magaga na malpas tano. Topikan tano no Allahu Ta'ala sa ilmo a makanggona sa kitano. Ando bokatan o Allahu Ta'ala so bengawan o totolo, so bengawan o limo nin. Sa asa makapag-Islam tano sa mapiya, makanggolalan tano so agama Islam. Na ndo aya den moli siya pagali sa sekano agama Islam a doa tano sa kano Allahu Ta'ala na siya tano imatayan o Allahu Ta'ala sa manga Muslim tano, to di tano makasakoto. Makapagataw kami sa kano niya ba a gay kinambibitiyala tano, niya bo ba so pakaragian tano, programa tano, binadtoan sa Ziyadatul Ilm. Kapamagomana sa kano ilmo, kataw, mamakagkikinega tano bo manem sa kano ped a gay, ped a kotika. Siya bo taman, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.